Jæja, velkomin í upptöku fyrir aðhvarfsgreiningu. Við ætlum að taka einfalt aðhvarfsgreiningu. Ég ætla að styðjast við verkefnið hérna í stoðefnið segi ég í hérna viku 11 þar sem við ætlum að skoða samband á milli tveggja breyta annars vegar menntun og tekjur. Og hugmyndin svo að við ætlum að skoða hvort að menntun hefur áhrif á tekjur. Það sem að ég hef reynt að ítrekka nokkuð oft er að það er afar mikilvægt að skoða tíðnitöflu fyrir þessa breytur áður en við gerum nokkuð annað. Þá sjáum við til dæmis hvort að það sé rétt gengi frá missing values og slíkt sem getur haft óæskileg áhrif á niðurstöður ef að það er illa gengi frá því. Tekjutíund, það er tekjum við skipt í cirka 10 jafnstóra flokka. Þetta er úrtak þess að lendu fáum við ekki nákvæmlega jafnstóra flokka. Flokkan er númer 1 upp í 10 og svo er spurt um fjöldi ára sem fólk hefur lokið í hérna skóla frá með upphafi grunnskóla og það er einn hérna sem hefur ekki lokið einu ári, mögulega verði einhverju lært heima og svo er einn hérna sem allar aldrei að hætta að læra. Þetta er 27, þetta eru jafnilega hlutfallsbreytur hvoru tveggja, við getum allavega litið á þannig og við sjáum að það er nokkuð vel gengi frá missing values. Það er allavega hérna, það er allavega ekkert 99 sem er ekki skilgreint sem missing value. Þetta system hefði reynd að verið betra að hafa eitthvað tölugildi og merkja það betur, en við látum þetta duga af okkur vantar upplýsingar um 59 einstaklinga. Eins hérna þá vantar okkur menntun 5 einstaklinga. Tveir þeirra segja ég veit ekki og þrír neita að svara. Flestir eru hérna í kringum 17, 18 ár, 13, grunnskólin er cirka 10 ár allavega núna, þannig þessum eru svona margir hér sem hafa ekki tekið meir en grunnskólapróf. 10 plus 4, þetta er eitthvað mismunandi. Það næsta sem að ég myndi vilja gera áður en að við förum í aðhvarfsgreiningu er að skoða sambandi milli tveggja breyta. Þeir eru með tvær jafnilega hlutfallsbreytur, þá getum við skoðað svo kallað Pearson fylgni. Það fáum við hér correlation bivariate. Við veljum breytin og setjum það undir. Við getum beðið Spearman fylgnistuðlun hér ef við ætlum að beðið mann, en við ætlum að beðið Pearson. Þá ítum við bara á OK eða paste. Ef við gerum paste þá kemur þessi skipun hér og við kerum hana með því að íta á þennan hnapp hérna. Þá sjáum við að fylgnin á milli tekjutíundar og menntunar er 0,369. Ef við setjum þessa tölu í annað veldi þá getum við séð hversu stóra hluta dreifingu, tekjudreifingu áramenntun hefur, hversu menntun, hversu stóran hluta að tekjum menntun skýrir. Það er hægt að túlka hann í hinna áttina líka. Þannig að 0,369 sinnum 0,369 þá sjáum við það er önnur breytan skýrir 13,6% af dreifingu hinna breytunar. Þetta er Pearsons svo kallað Pearson fylgnistuðl. Það mæli bara sambandum vil tekja breyta. Línuleg aðhvarfsgreining er nánari útfærsla á þessu sambandi hér. Við fáum línuleg aðhvarfsgreiningu undir regression er ennsku orðið fyrir aðhvarfsgreining og linear er fyrir línulega.
Það er til fleiri aðferðir sem við lærum ekki í þessu námskeiði. Þetta er fyrir tvíkosta útkomu ef við erum að spá fyrir hvort að fólk sé með ekki með sjúkdóm til dæmis. En við ætlum að skoða hérna línulega aðhverfsgreiningu. Breytan sem við ætlum að spá fyrir við ætlum að spá fyrir tekjur út frá þessari menntun, þessari breytu hér menntunni. Það er hægt að setja fleiri en eina frumbreytu en í þessu námskeiði þá alltaf eingöngu hafa eina aðferðafræði 3 þá komum við til með að kera aðhverfsgreiningu það sem að eru fleiri heldur en ein frumbreyta. Ólíkt því sem við skoðum í fylgni milli tvekja breyta á þann þá þurfum við að ákveða hvor sé fylgibreytan. Pearson fylgnin á þann hún gerir ekki upp á móti eða, þú, þá þurfum við ekki að tilgreina hvor breytan hefur áhrif á hérna. Hér getum við þetta ok eða paste, ef við gerum paste þá kemur þessi skipin hérna, hún tvítekki hjá mér þannig ætla kera þessi hérna skipin þessi skipin hérna milli, hún óþarfi þegar ég bara með eitt gagn að setja opið í einu, ég ráðleika ykkur að hafa bara eitt opið í einu þá fáum við upplýsingar það er eitt tiltekið módel þegar við erum bara með eina breytu þá fáum við bara eitt módel við bættum við einni breytu menntun sem spurtir hversu mörgum árum hefur þú lokið í skóla fyrir utan starfsþjálfun þetta er einhver texti sem kemur frá skilaboð sem að afsækið sem að spyrlandi fá þegar þeir eru að spyrja fólki í hérna viðtalinu hér sjáum við hérna svo kallað skýringagildi breytunar það er túlkað með stóra R og þegar við erum bara með tvær breytur þá er sterk samsvörun á milli Pearson fylgninar við reknum hér reknar fyrir okkur R í öðru og stundu þarf að leiðir þetta er í öðru fyrir sem tæknilegum atriðin sem við fyrir ekki núna þessi tafla segir okkur hvort að módelið í heild sinni sé tölfræðilega frábrugðið bara eða var hvort að sé tölfræðilega margt að þetta módel og hér sjáum við hvernig jafnan lítur út við höfum oftast áhuga á þessu B gildi hérna sem þýðir það ef að fólk bætir við sig einu ári í menntun eða ef að menntun eykst eitt ár þá aukast launin að meðaltali 0,26 einingar eða 0,26 tekjur tíundir betan er stöðlust lík tala og hún samsvarar aftur til fylgnistöðlisins Pearson fylgnistöðlin er oftast sama gildi og þetta hér Pearson fylgnistöðl sem við reiknum áðan en þegar við fáum fleiri breytur þá breytist þetta hérna R-gildi það er reiknað svo kallat T-próf fyrir þennan stuðul til þess að athuga hvort að hann sé tölfræða marktækur eða hvort það sé bara hending að fá eitthvað samband og T reiknað er 0,861 og við vitum það að það lendir inn höfnarsvæðinu það við höfnum þeirri tilgátu að B-stuðullin hér sé 0 þannig að stuttumáli þá segir við það að sambandi sé tölfræðilega marktækt já, í næstu upptöku þá ætla ég að
sýni ykkur pínulítið verkefnið sem þið er að skilin. Ég ætla aðeins að létta undir þeim verkefnaskilum.